Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, ƀu nao tar ƀar lŏn ala. Snăn gơ̆p kul a si ngă snăn yơh drơi ƀuh djuai ana phung Yuăn klin phung anai ih pĕh dlai gơ̆p kul a. Snăn ih dlăng si ngă pia pĕh dlai snăn yơh drơi ƀuh, ñu ngă kơ Mi. Ñu mă mơnơ̆ng dhơ̆ng mơ̆ng čar Khač Mi gă leh ñu. Hmâo brơi nao ba bi mŭt čĭ ti čar Mi ôh. Đa kơyâo mtâo, đa hơgan, đa hơdang, đa čim čap. Čim dih anai ôh, čim êmô, čim ŭn. Snăn ñu mă dŏ Khač anăn tăm yơh, ñu ngă Yuăn klin. Ñu mă kơyâo Khač anăn, ñu hiêk hĕ mă Khač, ñu dưm mă ñu, ñu nao čĭ ti čar Mi, snăn lah. Snăn jing Bộ Thương mại Mi ñu phát hiện, ñu thâo. Djŏp dŏ ih ngă ñu thâo čih. Snăn lah arăng ih dĭ dŏ Khač gơ̆p kul a. Leh anăn geh dơh Khač, snăn truh kơ 50.000. Klŏ ñu nao čĭ. Ñu čĭ ih nưh đuč dŏ ñu. Ƀiădah lĕ ih răng, amâo mâo dŏ tŭ dưn ôh. Jing ia drao hlăm anăn. Ia drao lĕ ñu gây ung thư, snăn lah. Anăn yơh drơi ƀuh, ih pĕh dlai dih yơh ñu ngă. Djŏp anôk jing Khač. Ih dlăng yơh. Dah kman dŏ Covid-19 mơ̆ng ñu mơh. Hruê anai ƀơi pơtô ñu lŏ mâo kman. Jing dŏ čăt anăn lĕ, jing čăt ia drao ñu. Ñu bi mdjiê anak mnuih ti dlông rŏng lăn ih ƀuh yơh. Ƀai ti Mi mah. Ih ƀuh yơh. Leh anăn sĭt drơi ƀuh, klei ƀai lŏm ta, đơ phung Yuăn klin djuai ana ñu, ih dlăng. Anak ñu pô. Ƀuh yơh. Ñu dôk ung êlâo ñu lui hĕ. Snăn gơ̆ mâo hđeh, jing sa čô, ƀĕ huai gơ̆ 4 thŭn, gơ̆ dôk hơdôn ai gơ̆ ñu nao mă mơh. Ñu ba nao hŏ ñu, ñu ta hŏ ñu, ñu dôk ung, ñu dôk ung, ung ñu anăn jing dŏ Yuăn ča dơ̆ čăm gơ̆. Čăm gơ̆, bơư gơ̆, êsei jih diñu dua. Leh anăn mă ia drao, dưm ti êdŭng gơ̆ ia drao dŏ, đŏk anăn. Ih ƀuh yơh, snăn si jing. Jing lĕ, knhal tuč, jing gơ̆ msĕ si tian hŏng, leh hŏ ia drao, gơ̆ djiê yơh. Ih ƀuh yơh, ñu ngă ia drao jing. Leh djiê si ngă, ñu nao ba sang ia drao mơh, ñu kơŭ mơh, ñu čang bi hơblĕ. Ƀiădah lĕ jing ñu pia cơ quan chức năng dŏ thẩm quyền, arăng amâo mâo lui snăn ôh. Arăng tìm nguyên nhân, si ngă hđeh anai ñu djiê, mơ̆ng anôk lý do ñu djiê, ih răng ih gơ̆ công an ih amâo dưi ôh. Amâo dưi ôh. Snăn lah. Pôlis Yuăn anai. Ƀai dih Mi mah, djŏ ƀai, djŏ klei gơ̆ jing. Snăn knhal tuč arăng phát hiện amĭ ama ñu ngă. Amĭ ñu, pô ƀă ñu leh ama ñu, ama mneh gơ̆ jing. Bi mdjiê hĕ gơ̆ tơ 4 thŭn ih mĭn. Ih pĕh dlai yơh, drơi dlăng Yuăn ngă. Kơm ƀuh yơh. Snăn yơh, leh gơ̆ tơ̆n si ngă lŏm ta mnêč. Drơi ƀuh ñu dôk ngă hruê anai, si ngă ñu ngă kơ Mi. Snăn ñu mâo đường dây čĭ mnuih. Čĭ mnuih kâo pia jing lĕ 10 čô Mi ñu mâo mă hruê anai. Dơ̆ng mơ̆ng čar Canada ñu chuẩn bị nao mŭt ti čar Mi dih. Lu leh dŏ anai dơ̆ng mơ̆ng thŭn năm 2018. Đơ arăng thâo, mrâo thâo. Dơ̆ng mơ̆ng êlâo kơ anăn leh. Kơyuadah sa čô diñu lĕ phung Yuăn anai 50.000 đô la. Ñu mưn êlan nao mŭt čar Mi mtam. 50.000 đô la. Hlăm 50.000 đô la lĕ jing sa čô diñu dŭm, 10 čô diñu dŭm, 500.000. 500.000 ñu nao ti Canada, ñu dôk ti Canada, ñu nao mŭt pơ čar Mi. Ñu mŭt pơ čar Mi si bruă ñu ngă thâo. Ñu ngă bruă drơi thâo yơh, đơ Yuăn lĕ ƀai. Duah ƀơ̆ng huă, ngă dŏ anai dŏ anăn drơi amâo lač ôh, amâo mâo djŏ ƀơ̆ng huă ôh đơ Yuăn. Ñu srăng nao bi rai dŏ Mi dŏ Prăng, leh anăn ñu srăng nao tlĕ prăk mah arăng đơ Yuăn. Snăn lah, anăn drơi ƀuh ih pĕh dlai mtam yơh, klei Yuăn jing. Amâo mâo klei tŭ dưn ôh. Ih ƀuh yơh, si ngă, ƀiădah ñu qua mặt mơh hă, dŏ cơ quan chức năng Mi ñu amâo qua mặt ôh, hruê anai Mi mâo mă 10 čô. Mi điều tra diñu sơ qua thŭn diñu lĕ dơ̆ng mơ̆ng 18 thŭn. Mnê kơi hlŏng truh kơ 40 thŭn. Arăng mâo mă ênŭm yơh. Snăn lah. Snăn yơh, jing lĕ si ngă. Canada nao bi mŭt pơ čar Mi jing. Ih ƀuh yơh, nao truh tơ anăn si bruă ñu srăng ngă kơ čar Mi drơi ƀu thâo. Ih ƀuh yơh. Dŏ anăn yơh jing drơi ƀuh mtuh čar Mi, dŏ anai yơh jing ai Trump amâo mâo čang ôh djŏ. Ih dlăng anai. Djŏp mta arăng hao mtam ñu ngă, thŭn hlâo lă dih năm 2018, 19 gì đó, ñu nao mŭt pơ čar Anh dih hŏ container. Ih ƀuh yơh. Snăn anôk arăng kiểm tra gắt gao dŏ anăn, ñu huĭ arăng phát hiện anăn. Ñu mdjiê hĕ dŏ khí anăn, dŏ máy lạnh anăn. Ñu mdjiê container dôk sui kơ djiê yơh mnuih mơ̆n anăn. Gơ̆ amâo dưi chịu, ih ƀuh yơh snăn lah. Leh djiê arăng phát hiện jing, snăn lah. Anăn yơh jing drơi ƀuh mnêč Yuăn. Ih pĕh dlai ƀai ƀơi ñu, knĕ ƀơi ñu, jhat ƀơi ñu. Ngă kơ Mi ƀu ñu mơ̆n, laih čang nao čar Mi ƀu ñu mơ̆n, ih lăng anai. Snăn ih lăng yơh, đơ khua mua phung Yuan lĕ. Si ƀuh lĕ. Sĕ si Nguyễn Tấn Dũng anai. Laih anai, hrơi anai anai. Phú Trọng anai, Tô Lâm anai. Djăp diñu yơh, ti čar Mi dih si ngă. Anak diñu pơ čar Mi dih. Si ngă anak diñu pơ čar Mi, sĕ ƀuh Nguyễn Tấn Dũng anai. Anak ñu mơnê anŭn dŏ dŏ, sĕ si anak dŏ êkei Việt Nam Cộng Hòa anŭn. Ih ƀuh lah. Yua dah snei. Diñu lĕ khua prăk mah lu, ñu kơ anak ñu nao hriăm čar Mi. Nao hriăm čar Mi si ngă, ñu pia nao hriăm čar Mi jing du học. Du học lĕ ñu mă mơnuih diñu tăm yơh nao. Arăng chấp nhận brơi nao, nao si ngă. Ñu čih tơ anŭn, sĕ si arăng ih lĕ đưm anŭn. Kơ pia pŭ mơnŭ čuh jam, ih ƀuh yơh, snăn lah. Arăng ƀu čih ôh tơlơi jhat, tơlơi anai, tơlơi anŭn, tơlơi adih, ñu čih brơi jăk jĭn tăm ti hồ sơ. Nao ti đại sứ quán Mi, đại sứ quán Mi, ok, tăm yơh, phỏng vấn. Dua tlâo boh, ya gơ̆ 100 čô ti sa ruai phỏng vấn. Dăp pruih tăm Mi mơ̆n anai dua tlâo boh, ok, dŏ anăp ih. Nao ngă hồ sơ nao čar Mi, ƀuh Yuan kơ plŏng dŏng dăt lah hơ̆k lah. Gơ̆ jing nao čar Mi. Lĕ truh ti Mi anŭn mâo hriăm hră, nao duah ung, lĕ duah ung hlŏng dŏ kơ anŭn anai gơ̆, ih ƀuh yơh. Ung gơ̆ mâo quốc tịch lĕ mâo dah ka mâo tŭ mơ̆ hlŏng dŏ kơ anŭn hlŏng jing mơnuih Mi, ih ƀuh yơh, ih ƀuh anŭn snăn lah. Nao mă mă boh mdrŏng. Mă boh mdrŏng, boh sah drơi mă lač ôh, đăm tlĕ, đăm huăk, đăm ngă jhat ôh. Ƀuh yơh, snăn lah. Ƀiădah mâo ôh jing drơi ƀuh. Djŏp mta arăng hao yơh, Yuan ngă. Snăn lah. Jing lĕ anak khua mua mtam yơh. Anak Dũng ti čar Mi dih, mtâo ñu čar Mi dih. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah tơlơi anai jing lĕ drơi ƀuh. Việt Nam lĕ ñu ka đến nỗi ñu pia ñu mâo tơlơi sĭt mĭt prŏng hŏng Mi ôh anŭn Mi ka ngă dih ôh. Tơdah lĕ mâo tơlơi sĭt mĭt prŏng drơi ƀuh msĕ si čar Iran si ngă. Dŏ Thủ tướng Soleimani anak mơnê ñu ti čar Mi dih. Phung diñu mâo quốc tịch Mi mơ̆ anŭn jih jang ti čar Mi dih tŭ. Đĭ đeh phiơr Mi mă lă king jŭ mă dlăng kơ mơngă. Jing lĕ anak dŏ pôm blah, dŏ Iran anŭn tăm yơh jing. Ih ƀuh yơh đôč ti čar Mi dih. Ama ñu dŏ ai trŭm nah lĕ dŏ. Thŭn lâo lă năm 2016. Ih ƀuh yơh. Snăn lah. Anŭn yơh drơi ƀuh si jing snăn. Ih ƀuh yơh, si jing snăn. Ƀu jing ôh. Ih ƀuh yơh. Ƀu jing ôh. Anŭn tơdah Mi ñu mâo mâo ksiêm ih lăng ôh jing lĕ. Tơlơi anŭn yơh jing mtuh čar Mi. Tơlơi anŭn yơh jing čar Mi ñu đuh ñu dlưh, ih ƀuh yơh. Snăn lah. Kơ yua dah si ngă. Drơi ƀuh jing lĕ. Diñu phung dŏ, sĕ si dŏ roh Mi anŭn tăm yơh jing. Nao mŭt pơ čar Mi ƀuh lĕ hă. Ƀiădah ñu tra trôn bĭt ñu ngă jing ƀuôn sang jăk anai dih yơh mâo mâo tơlơi anai dih ôh. Mă thực tế diñu phung ƀai jing. Thực tế diñu anak khua mua jing. Snăn drơi ƀuh sĕ čar Iran si ngă. Jing mâo tơlơi Mi hŏng Iran bi rŭng tăm bắt đầu anak dŏ Soleimani tăm djă kŏ ti čar Mi. Nao ur ti Nhà Trắng tăm yơh, nao snăn lah. Arăng ksiêm arăng ƀuh yơh, ôh, anai ñu. Lĕ arăng mă jih, arăng tước thẻ xanh diñu, arăng tước dŏ sĕ quốc tịch diñu. Arăng mă jih, dŏ arăng mdiăng đeh phiơr. Nao truh biên giới dŏ Iran anŭn, arăng trục xuất tơ anai, ti Qatar lui mơ̆n anai. Brơi ñu wĭt čar ñu jing. Djŏ lĕ. Snăn lah. Yua dah jing drơi ƀuh ƀai mă ai. Snăn mơ̆ Yuan anai. Ih lăng. Ñu lač lĕ blơi mnia lĕ blơi mnia, ngoại giao, ngoại giao, ñu čang kơ mdrŏng ñu. Ƀiădah lĕ blah lĕ wơ̆n blah Mi ñu lĕ ƀuh yơh. Ñu mâo mâo tơlơi lui ôh jing. Snăn drơi răng ai. Huĭ dah khua Mi ñu lĕ bŭt hĭ ñu kƀlŭr hĭ drơi răng ai. Ih ƀuh yơh. Kơ yua dah jing lu mta drơi ƀuh hrơi anai. Jing khua hrơi anai. Ñu pia Ơi Adai găr lĕ hur ksă hur mta. Ƀuh ñu blŭ dŏ ti anăp Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Dời trụ sở Liên Hợp Quốc về Việt Nam ñu lĕ. Snăn lah. Tơ ñu kơnơ̆ng blŭ drơi huĭ, huĭ ñu ngă sĭt jing. Anôk anŭn, anôk cộng sản lĕ ih nao ba tơ anŭn si srăng jing. Ƀuh yơh anŭn snăn lah. Ƀu jing ôh. Sĕ drơi ƀuh dŏ čar Nga anai. Leh anŭn dŏ Viktor Orbán dŏ Bulgari anŭn ƀuh yơh. Ñu lĕ jing, phe ñu lĕ ñu nao hŏng NATO leh. Ƀiădah ñu thăn hŏng Nga. Ñu ngă khua lĕ truh 16 năm arăng čang lui, arăng biểu tình mă ai mâo mâo dưi lui ôh. Kơ yua dah ñu lŏ wĭt cộng sản anai jing. Anŭn snăn lah. Ia apui ia sang dŏ dô Nga brơi kơ ñu thăn đảng Nga. Snăn lah. Ih nuih Nga čĭ kơ ñu. Kơ yua dah ñu lŏ wĭt hŏng Nga. Leh anŭn, drơi ƀuh Slovakia, ƀuh tlĕ Trịnh Xuân Thanh. Ƀiădah lĕ, khua Mi lĕ, ñu jač nao hơpô anŭn tăm ñu nao. Snăn lah, si NATO dlăng, NATO gơ̆, mthâo lŏ dlăng ôh jing, anŭn snăn lah. Ih ƀuh yơh. Snăn jing drơi ƀuh kơnhal tui si ngă, ƀiădah dưi NATO. Snăn Viktor Orbán hrơi anai dŏ Bulgari arăng lui leh. Lui leh, jing mă phe đối lập leh. Snăn lĕ ñu mơtam yơh, dŏ prăk đru Ukraina anŭn si ngă, dŏ anŭn hơdôm 700 tỷ đô, dŏ Liên minh châu Âu đru, nao găn čar ñu, ñu tịch thu deh prăk tơm ñu ngă. Ƀơi ah, ñu kơ bi rai ñu hmư̆ tơlơi Nga jing, anŭn snăn lĕ. Si thâo jing, ƀiădah khua Mi lĕ ư tơlơi anŭn, anŭn, ƀiădah si ih lăng, si arăng lăng kơ khua Mi. Drơi ƀuh lu blư̆ arăng mơnah jŏng. Snăn lĕ, anŭn ih khŏm thâo mơ̆, tơdah ih ngă khua, ih khŏm răng. Ih khŏm răng. Jing lĕ ih thân thiện hŏng đồng minh ih, ih thân thiện hŏng sĕ si găp ih, pơ anai găp ih, đồng minh ih, mơ̆ mơ̆ thân thiện ôh jing. Snăn lĕ, jing ih thân thiện hŏng roh ih jing đối thủ ih. Snăn arăng đing yơh ih. Lĕ arăng đing kơnơ̆ng đing dih arăng mơnah ƀơ̆ng. Arăng sat anŭn snăn lĕ. Anŭn drơi ƀuh jih jang jing lĕ đơ cộng sản lĕ ih răng tŭ mơ̆. Ih mơ̆ răng mơ̆ tui ƀai ih ƀeh bhir jhat ih ti mi mai yơh. Prăk mah ih hmâo ñu, ñu mă jih. Ñu nao mŭt lĕ ñu bi rai ih sĕ lĕ. Čuê anai Đêga drơi ƀuh yơh. Anŭn dŏ drơi thâo, anŭn dŏ drơi hmâo. Ƀa jai drơi dih. Drơi mơ̆ hmâo ñu pĕk kơnhâo sĕ tơ ñu. Lŏn ih jih, ala ih jih, lŏm nơ̆ng ih jih, mơnuih kơnhâo bruă ñu bi djai, djai brơi anai. Djai mơ̆ kơnung la snăn. Anŭn drơi ƀuh ngŏ snăk. Snăn yơh, jih jang drơi ƀuh. Tơlơi ƀai, tơlơi jhat, tơlơi ƀrưh. Yuan klin anai. Mơ̆ mơ̆ pô msĕ ôh kơ pula. Ih lăng, anak ñu djai anak mơ̆ sĕ si pơlĕ. Ti Hà Nội djai ƀơi ƀĕ huai điêt kơ pă thŭn. Ih ƀuh yơh. Ti Sài Gòn lĕ si ngă, dŏ mă mơneh ñu, dŏ amĭ ñu čăm ƀơi gơ̆ ră pluh rŏng gơ̆ mlŏ dơr ôh čă ka djai ôh tŏ. Ih lŏ dêh gơ̆ ruă mơ̆ sŏ phổi thận gơ̆ ƀĭ jih leh. Snăn lĕ. Anŭn drơi ƀuh jing ƀai ih ti mi mai yơh. Ƀô̆ tơlơi yang jhat yơh. Đơ djuai ana Yuan jeh Yuan. Snăn yơh anŭn djuai ana Đêga drơi mơ̆ thâo tip ôh. Snăn hrơi anai ti čar Mi dih arăng mơ̆ mă tơ ñu. Kơ mơak mơai. Kơ yua dah jing tơ ñu nao bi rai. Tơ ñu nao tlĕ, tơ ñu nao huăk, mơ̆ mơ̆ nao hơdip, mơ̆ mơ̆ tŏ jăk ôh. Đơ phung Yuan snăn kơ pula. Snăn yơh, jih jang tơlơi anai, mơ̆ng hmưi, Mi srăng mơ̆ mă čih tơ ñu. Leh ba wĭt ti Việt Nam, msĕ snăn, brơi wĭt anôk ñu. Kơ yua dah tơ ñu phung ƀai, mơ̆ jăk msĕ snăn. Snăn anai mơ̆ng jih leh, lŏm jih mơdai, kâo bi mni lač jăk lu. Kăp đĭ hmư̆ sang đŭng săp blŭ, Jrai New Free, tơ mơ̆ng ala čar Thái Lan dih, lŏ dơ̆ng lač jăk lu.